Aldaw! Aldaw! Paano akong mapautang dito si Barkada? Maputong ko daw. Ay, uto, si Barkada. Ay, busing! Maray na daw tabi. Ano lamang? Naghahanap lamang ako para utang. Wala utang na ano? Para utang. Igwa tabi kami yung lending. Lending? Oh. Aldawan ini. Aldawan. Aldaw, imbis na deng bayadan, mag-utang ho na mo sa kuya Tios na tawo. Dahil man yan, naghahapot mo sa mga tabi ako, nagre-recruit ako mga tawo. Nga di magkaigwa man akong tawo, nasisingilon man dito. So na mga nangaipaw, siyempre may man makatabang. Ayaw kami, sarok kami yung microfinance. Kaya, maya mo mag-at. Man nga ako nang naipukikunyam. Alimbawa, kung umutang ako sa mo, mga piramal doon pwede kong utangaw. Mapo, ano tabi muna ang tabi sa'yo? Ano tabi sa'yo mong negosyo? O dahil man ako nagninegosyo, tamapira ako na nga akong tawo. Iyo. Saying tabi hali ang source mo. Ang income mo tabi sa akin. Tangani, dyan tamahiling. Kung pira ang kayang, ipalon sa imo. What? Aw, iyan, sikrito dahil ko ang pwedeng itaram sa imo. Natabaya tapati na sa naso pagkakitaan ko. Dahil man, tamalag baga tabi, source of income. Nakalag baga digday. Bata na kulaw ng logbook mo. So, ibang parasingil na nailing ko. Sarang nayutong sa Aram mo pa ano ba gani? Aldawan. Buda, darakulaon ang surat ko. Kung pwede ako mag-utang dyan, mga pera ang pwede kong utangan. Muya ko na kulang portan makuha ko tulos. Mga pera tabi, sir, ang expected. Sarong milyon, ang muya kong utangon sa imo. Sarong milyon, dahil ka nga ng trabaho tabi, sir. Sarong milyon ang utangon mo. O yan dyan, tambak nga niya ang kwarta ko. Kung namimirit ka, naghanap ng customer, muya mo akong pautangon. Sarong milyon, sarong loan. Sarong milyon? Sarong milyon, pinanhulog ka. Salat ko na. Kwentong ko muna tabi. Inso calculator ko. Oh, nahulog na. Kumanay tires. Sarong milyon. Lung ko muna tabi digdi sa ano ko. Dali-dali ang pagkwenta ta. Kumain nito ang payo ko. Bata naglalabangan ako. Isturbo ka sa nagtatrabaho. Dakul ang labangan ko. Pira. Ano, aldawan? Aldawan tabi. Ang sarong milyon. Pira ang bayad ka. Sarong milyon man tabi ang bayad ka. Adi ka sarong aldaw. Isos ba kung sumuhong kang linding ka? Sarong milyon ang utang ko. Kada aldaw. Sarong milyon man. Ano kan? Dahil man, ano tabi? Ang hulog mo tabi kan sarong milyon. Pira. 1,000. 1,000? Oh, buda. Pira. 1 million days man tabi. Ayo, yun pa lang. 1 million days mo yun. Tapos ang ribo nga na 1 million days. Isos, haluyon pa lang. Ano sa ertawan ta ka nakiporn? Kain ang porn mo dyan. Ako alam mo nga ni makatabang man sa mo. Tana, makahirakon mong baga. Unay may porn. Diyan mo mahiling kung ano ang yaon dyan. Pirmahan ko man sa nabagay na eh. Buda, uyan tabi. Dahil man porn. Pormahan mo na. Ngunyan mo ya, kung releasean mo tuloy sa kukaan. Nata, kung ikang relasyon ko, Ay, man nga. buot ka naman kung narin. Maghalat ka kung narin ka releasean. Ikang relasyon ko dyan. Paano kan sir? Alat-alatong ko na tabi ka ha? Aduman mo na ko. Ipapaprove ko muna yun eh. Bata na yung signal dig desendo. Buda, masi ay sobrang manager may. Teka man, maraman. Yeah? Basta sigurado makakalun ka. Sige na, lakaw-lakawin na ata. Yuraga na naman ako.